Gikundi kia ene ngari cia matatu nikio National Matatu Owners Association nikiugite gititikiria kamera ngarine ciao ta buria thirikari yendekithitie gukurukira ministry ya barabara na ugendi, na bakiaria kiama baba baugite untu wa kubwithia bubu, kiria bakagita ni kuthomithia bwega mandereba bao kenda kwebukana na mitino barabarene. O ringi baugite thirikari ni ithiritwe ikibaringa baini inene gukurukira kamera iria bagwikira aria bakuria thirikari iji nandi gutegaira sacco iria yonthe untu wa muntu mwene ngari kana ndereba kwithirwa agikanukua. Muthuri Muriuki na gutwatio. Mukarigiti wa kiama kia ene matatu aja ndene ya Kenya, ni Albert Karakacha, akinyite ndene ya kaunti ya Meru, nikenda gutirima na kiama kia Meru. Mbili, tatu. Sasa. Baugite boja kiama kia matatu, batite bagikira kamera iria thirikari ikonda bekira ki ngari ciao, indi kiria bakwenda ni cukuru iundwa iria mandereba bakethirwa bakithomera gwitithia ngari bwega. Hatutaweka kamera kwa gari, si kweli? Ya, hakuna kamera tutaweka kwa gari. Hatutaweka kamera kwa gari. Hiyo tumesema, sisi ni wanabiashara, si kweli? Sisi tutaangalia madereva wetu wafanyishwe ile kusomeshwa. Tunaambia waziri kwenda mbele. Kamera sio solution. Solution ni kwenda kuangalia dereva na tukuwe na long term. Ukienda kwa, inaitwa Kenya Railways, wako na training school ya madereva, si ndio? Hata sisi tunataka yetu ya matatu. Kukuwe na moja hapa Meru, si kweli? Gwikira new gadget, speed governors and what have you, ikara ja ka thirikari ikuthithia business with us. Na thaa ii tuchenjetie governor, speed governor mainda jatano. Na itukoria ri, why is this? Aria baugite nandi kiria bakwenda ni kugwatana na borisi nikenda gutigira bakuthiria ngukumo. Kuhusu mambo ya corruption, nafikiri tunaongea na polisi, tunawaambia waweze kushirikiana na SACCOs. Mambo ya kudili na watu binafsi wawache. Wadili na SACCOs za matatu na kampuni za matatu. Kama kuna shida imetokezea, waweze kudili na chairman na officials wake, kwa sababu SACCO mingi ziko na ofisi. Ni rahisi sana kudeal na ofisi kuliko kwenda kwa barabara, alafu corruption inapatikana, inasemekana matatu na polisi wanakula corruption. So kuendelea mbele, tunashirikiana na polisi na tutafanya kazi tukiwa ndugu. Tukethirwa itukwona matatu jetu ndene ya Meru ijetite bwega na gukethwa gutina hiccups, gutina ntitikano, gutina nkirithano, na gutina mantu jamaingi, nontu bwa ngwataniro kwaraniria, na twaraniria tukomba kwithirwa twina njira twitite mbere. Bakiunyi bakunda kiatho kiria bageta mutongeria mugongo nikenda gutigira kwija na batetheria inya kubengera inya bo amba na atunyani baria bakwonekana betonyera matatu. We are inviting the president, is going to be our guest of honor, and tunataka tumulilie shida zetu zote. Kama ameenda kule Mumias, akatoa wale wakora walikuwa, si ni kweli? Tunataka atutolee wakora kwa matatu. Tunataka atutolee, kuna ushuru tunalipa, ushuru ingine ile haieleweki, si ni kweli? Tunataka ile ushuru haieleweki atutolee, si ni kweli? Tunataka hii mambo ya insurance address, because ni wakora wale wanatuibia pesa yetu, si ni kweli? Before tuende kwa hiyo NDC, tunaenda kuandika hizo vitu zote, tutakaa na yeye chini. Akija NDC, tunataka atusaidie shida zile tuko nazo kwa matatu, na sisi kama wenye matatu tushike hii biashara. Nkiripotera Weru Juma, mbita Muthuri Muriuki.